Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын. Мазэ зыбжанэ ипэ я хэкужь щыхьэщӏащ Иордание адыгэ диаспорэм щыщ Езауэхэ Мухьэмэдрэ и унагъуэмрэ. Мухьэмэд пшынауэщ, адыгэм и культурэм, диаспорэм и тхыдэм фӏыуэ хещӏыкӏ щыжаӏэм дауэ дыхуэмызэнрэт? Мухьэмэд гъэщӏэгъуэнрэ щӏэщыгъуэу куэд къиӏуэтэжащ. Аращи, едгъэтхар жылэ утыку нэтын зыбжанэу идолъхьэж. Дэ, Езаухэ, мы зэману иджы дызытетым, зы унагъуэ, унагъуих, унагъуибл унагъуэхэу диӏэс, лъэпкъымкӏэ щыщу. Ауэ цӏыхугъэу, хъулъхугъэ, бзылъхугъэ диӏэхэр зы тӏощӏищ, тӏощӏищрэ пщӏырэ, кӏуэ, фи декӏэ пщӏих жаӏэ, пщӏибл жаӏэ, абы дынэсауэ зыгуэрэ дис. Дэ мыбы лъэпкъкӏэ дэ къыдгурыӏуауэ дыкъызэрыкӏуар, ди лӏыжь ди япэ икӏуар Алыхьым джэнэт ӏыхьлы ищӏхэ. Ахэм жаӏа псалъэжь, абы жаӏа фи дежу къыднэсахэм хуэфащэу къыдгурыӏуара. Дэ Езаухэ лъэпкъыгъуэу дызэсар черкес. Ара къызэрыдгурыӏуар. Ди унагъуэкӏэ черкес дыщыщ, хьэблэу дызэсыр кӏуэ иджы мы зэманым щымыӏэни хъунщ, Дохъушыкъуей Щхъарэ, ара и цӏэр. Ар ди анэ шыпхъу, ди адэ шыпхъу, ныуэжь лӏыжь ӏуэрыӏуэтэжу жаӏам хуэфащэкӏэ, ара къызэрыдгурыӏуар. Черкес Дохъушыкъуей Щхъарэ дыщыщ. Езауэ мыбы щыӏахэр ипэу зэкъуэшиплӏ, зэкъуэшищ, зэкъуэшищрэ я шыпхъурэ. Зэкъуэшищыр зыр Махьмуд, зыр Даут, зыр Анзор. Ахэр я шыпхъу яӏащ Гуащэ и цӏэу. Зэманыр къекӏуэкӏри, зэкъуэшитӏыр, нэхъыжь Даутрэ Махьмудрэ, а щыӏэ зэману щыкӏуам дин ӏуэху тӏэкӏу пылъхэу щыт, мыбы щӏэуэ хъуауи, дин ӏуэху пылъхэр Мысыр кӏуахэ еджэнухэу. А зэманым Мысыр еджэн хуейт, диным пылъынуи, Азхьэр жаӏэри, иджыри щыӏэс ар. Абы къыщӏэмыкӏар динымкӏэ пылъырми, абы кӏуахэ зэкъуэшитӏыр, Махьмудрэ Даутрэ. Я шыпхъумрэ я къуэш нэхъыщӏэмрэ мыбы къэна Черкес. Зэманыр къекӏуэкӏри, илъэсиплӏкӏэ еджахэ, динрэ мусульмэн диным пылъу, илъэсиплӏкӏэ Азхьэрым еджэхэри илъэсищкӏи ирагъэджэжа. Яухри езыхэм ирагъэджэжа илъэсищ. Илъэсиблкӏэ хэкум пэжыжьэ хъуахэр, Мысыр щыӏэхэу. А уахъыт а зэманым я шыпхъум мыбы дэсар Гуащэ теуэ хъус аби Шыкъымхэ яхьа. Лъэпкъыгъуэкӏэ Шыкъымхэ жаӏэри абы яхьа. Я къуэшыр абы кӏэлъыкӏуа, къатехыжыну Алыхьым ещӏэ, япэувыну кӏуар къаукӏащ. Нэхъыщӏэр къаукӏри, я шыпхъур яща, зэкъуэшитӏыр къэна, мыбыкӏэ зи щымыӏэу. А зэкъуэшитӏыр къэкӏуэжын яухри къэкӏуэжын щыхъум, Мысыр Искандерием къитӏысхьэри кхъухь щыӏэт а щыгъуэм, иджы хуэдэу щыӏэтэми, Либнан, Либнан къекӏуэлӏахэр, Сейдэ жаӏэри арат псы ӏуфэм кхъухьыр къызекӏуалэр, абы къикӏэри, А зэманым мыбыкӏэ щыӏэ гъуэгури хуэщӏауэ, адэкӏэ щыӏэ гъуэгури хуэщӏауэ техуат. Мыбыкӏэ икӏари къимыкӏыжыфу, абыкӏэ щыӏэри къимыхьэжыфу щыхъум, здэкӏуэн щыӏэтэкъым. Я лъэпкъыр здэкӏуар ящӏэкъым. А зэманым я къуэшыр тэнэ кӏуами ящӏэкъым, я шыпхъур тэнэ кӏуами. Тэнэ къэкӏуахэ, Джолан жари Сурием Къунейтӏэрэ щыхьэр. Абы адыгэхэр нэхъыбэу зэхуэсауэ щыӏэти, абы къекӏуэлӏахэ. Абы къыщекӏуалӏэхэм къыжраӏа, фи шыпхъур Шыкъымхэ ящащ, фи къуэшыр дунейм ехыжащ. Дэ Дызыхуейр ней бзэр тщӏэрэ, ней хабзэ тщӏэрэ, ней ди быныр зыгъэсэн дгъуэтэрэ. Фэ фыщеджакӏэ тӏу зохъу. Зыр ӏимам тхуэхъунси, зым ди щӏалэгъуалэхэр, ди бынхэр егъэсэн жари, яубыди къагъэкӏуэжаӏым. Хъуэрэтрэм мыбы школ ӏуихри, быныр иригъэджа, мыр ӏимам яхуэхъури муслъымэн ӏуэхум иригъэджахэщ. Абы къатекӏа, а тӏум къатекӏа быным я быныж, я быныж дэ къыднэса иджы. Иджы сэ къыбжесӏэр ахэр къащхьэщыкӏа псалъэра жысӏэрэкӏэ сэ сыкъакӏуэу слъэгъуакъым. Ауэ мыбы и къуэш Даутым, Исхьэкъ, Абдаллэ, Мэджид куэд мэхъу ахэм я бынхэр къыхэкӏа, мыбыкӏэ апхуэдэ къабзэу Алий ди адэ и адэ Алий и цӏэр. А Алийр къыхэкӏрэ, а ди адэ абы къыхэкӏа Нур, а Нурым дрикъуэхэр адэ дэчыӏэра. Къекӏуэкӏри зэман лъэпкъ куэд щыхъум, иджы ди унагъуэкӏэ дэ тӏэкӏу мыкӏуэдыным щхьей зы нэбгырэ тӏощӏищ гуэрэ, пщӏих гуэрэ дохъу. Щэныкъуэм тӏэкӏу йохъур, ди бын, ди къуэ, ди сытыхуэхра, Езауэхэ. Ауэ Амманым Ди зэманым Тырку Османием иӏыгът мы хэкухэр абы хьукумэтым иӏыгъти, Суриери Урдынри зы хэкуу зэпымыупщӏауэ зэхыхьэу щытти, къекӏуэкӏри а Шыкъымхэ яша гуащэр Амман нэкӏуа хъуа. Къекӏуэкӏа апхуэдэу. Абы ди анэ сымэ, ди анэ шыпхъу, ди адэ шыпхъухэр кӏэщӏыхьа нэсхэр зэӏущӏэн хъури, абы къабжьэдэкӏа псалъэр ди анэш Ди шыпхъу и ныбжь ирикъуауэ щыт, абы къынэса, абы къынэсар дэ къыднэса. Ара ди гъуэгур зытетыр. Иджы ди иджы мы зэманым Суриемкӏи Езау унагъуэ заул дэс, Амманымкӏи унагъуэ заул дыхъуу дэси. Сэ къызгурыӏуауэ ди адэ шыпхъум къызжиӏар сэ нэхъыжь абазэхэм Езау яхэткъым. Сэ нэхъыжьи Амманкӏэ куэдыщэ бгъуэтынукъым, сэ нэхъыжь яхэтри, а псалъэжьхэр зэхуэсхьэсри, ди дамыгъэри къаӏисхри, дыкъыздэкӏащ, стхы сэ абы тхылъ сщӏауэ, мо псауэ, ар ди къуэхэм, ди бынхэм яхуэзгуэша. Ауэ уэ жыпӏа, сэ жысӏа тхьэкӏумэм ихьэр щхьэхуэ, плъагъуну щхьэхуэ. Нэхъыфӏу къикӏыну жысӏар си унагъуэр, си щӏалэ, си бын, я быныж къысхуэсэщащ, зэкӏэ къесшажьэри, къэсша ялъагъун щхьэ я къуажэр, я лъэпкъ, я унагъуэ къысхэкӏахэр зэӏущӏэн езыхэм я ныбжь дэкӏуеигъуэс, ныбжьэгъу ящӏэни дыхэс, шыпхъу я къуэри ящӏэным щхьэкӏэ бынхэр къашэри сыкъэкӏуауэ ара иджы. Сызыхуеяра? Сэ нэхъыбэу сызыхуеяр, ар си быным щхьей. Ауэ сэ сызыхуеяр зы. Сынэжьӏужу икъуауэ и ныбжь тӏэкӏу. Сэ си ныбжьым нэсауэ, абы тӏэкӏу фӏэкӏами, я зэхихауэ, я илъэгъуауэ, я и адэ жиӏэу, я и анэшым жиӏэу. Уощӏэ, иджы илъэсищэрэ илъэс тӏощӏитӏрэм и гъунэгъу мэхъу ахэр зэрыщымыӏэжын сощӏэ, ауэ зыгуэрэкӏэ и гъунэгъуауэ, и гъунэгъум жиӏауэ зы псалъэ гуэрэ Къызгурыӏуэну зыгуэр сынэсыну жысӏэу сыкъэкӏуа щхьэкӏэ, срихьэлӏаӏым, щыӏэжкъым абы я си ныбжьэгъур. Зэкӏэ дунейм ехыжа Алыхьым джэнэт ӏыхьлы ищӏ. Ара дэ Езауэхэ Суриерэ Джоланрэ Амманрэ щыӏэн щӏэхъуар. Ар зэрыхъуар Шыкъымхэ яша гуащэ. А и шыпхъур гуащэр яхьт а зэманым яхьа. А яхьам кӏэлъежьэс аби Наурызыр щакӏэлъежьэм къеуэри къаукӏа. Иджы гуащэр и закъуэ къэна а зышахэм я гъусэу кӏуэн хъуа. Шыкъымхэ Тӏару жраӏэри абы щхьэгъусэ хуэхъури, Къекӏуэкӏри, зауэр яухри, я Шыкъымхэри Джоланым кӏуа, Амманым кӏуахэщ. Адыгэ нэхъыбэ здекӏуэлӏар арати, абы кӏуауэ, абы я гъусэу къэкӏуа. Ар щӏэхъуар дэ щыӏэжтэкъым, Езауэ мащӏэт. Мобыкӏи мащӏэт, Шыкъымхэри мащӏэт. Зэкӏэ а зышамрэ и къуэшыр нэхъыбэ щыӏэкъым. И къухьэ, къекӏуэкӏар Наурызыр щаукӏакӏэ, и шыпхъури Шыкъым щащакӏэ, ар щыпсэукӏэ, унагъуэ ищӏа хъуа, бын иӏэ хъуа, лъэпкъым хыхьа хъуати, къэнахэр Иужь итын хъуакъым, пыхьакъым апхуэдэ ӏуэхум. Кӏуэ гуащэр щырыхьэткӏэ, и бын иӏэ щыхъуакӏэ, унагъуэ иӏэ щыхъуакӏэ, сыт хэпщӏыхьыжыфын? Ар зынэсам тету блэкӏа. А зэману щыкӏуа жызоӏэ Османи, хьукумэт Османийм иӏыгът а зэманыр Ордынри Суриери зэпыту зэкӏэри хэку императорие жраӏэ, ар хэкушхуэ щыта. Адыгэу мыбыкӏэ икӏауэ, мыбыкӏэ икӏауэ, адыгэ и быныр зэкӏэ а Тыркум щынэсхэм щӏыгу къаритат къэралым. Щӏыгу Джоланым езы Тыркум тхьэмадэ ящӏахэу щӏыгухэр ягуэшри, абы щыщу а адыгэ кӏуахэр а щӏыгу иратам, адыгэ щӏыгу ирата. Иджы тӏэкӏу кууэ сыкӏуэнси, Джоланым щӏыгушхуэ иӏэ Тыркум щисам Хъусроф Бащэ жаӏэри и лъэпкъыр адыгэ, ауэ тхьэмадэшхуэу лъэпкъышхуэ иӏэщти, а Джоланыр абы ирата. Мыбы икӏахэм нэхъыбэм щӏыгушхуэ ирату щати, а Джоланыр абы ети, адыгэти, Тыркум мыбыкӏэ икӏа адыгэ унагъуэхэр абы и щӏыгум трагъэтӏысхьа кӏуэхэс абы. Итӏанэ Тыркум щӏыгу игуэшахэр, ауэ дэ къыдэсакъым, итӏанэ дэ иужь дыкъина. Япэкӏэ кӏуахэм щӏыгу кърата, Амманым ирата. Амманым исым дэтхэнэ зы унагъуэ Амман нэсам долым доӏэ дэ долым. Долым тӏощ дэтхэнэ зы унагъуэм ирата. Унагъуэ адыгэ кӏуам Тыркум щӏыгу ирити, адыгэ икӏар мыбыкӏэ я бзэри, я хабзэри зэкӏэ зы хьэблэу тӏысхэс аби, пхъэӏэщэ ӏуэху. Адыгэм и хьэятым къызэрыкӏуэрэ ӏэпэӏэсэхэс, унагъуэ ӏуэхукӏэ, сэнӏэткӏэ тӏэкӏу щыти, здэкӏуахэм Джоланымкӏи, Амманымкӏи унэхэр ящӏа чырбышкӏэ. Вабдзэ, вэ, былым щӏыгум хыхьэхэс аби, вэнакӏуэ хъуахэ, лэжьакӏуэ хъури, абы къытенахэу Амманри Амман хъуа, Джоланри къуажибл адыгэ къуажэхэу Джоланым ис зыӏым, тӏум, блы мэхъу. Ахэри тӏэкӏу-тӏэкӏурэ зым иужькӏэ зыр къакӏуэрэ къуажэ хъуа, къуажэ хъухэри. Нэхъыбэу а адыгэ гуэшэр щӏэхъуар мыбыкӏэ адыгэу исахэм тӏэкӏу псымкӏэ тӏэкӏу къин ялъэгъуа. Яӏэну адыгэхэр и хьэятми габащхьэм тесхэ, я псыр къуэладжэм щыӏэ. Абы драхьеин къехьэхыным тӏэкӏу къин яти, а здэкӏуахэм псы зэрыхъыбэм кӏуэри тӏысахэ. Иджы къуажибл Амманымкӏэ диӏэщ, Джоланымкӏи абы нэхъ мащӏэ диӏэ, куэд диӏэщ, ахэр яхуэдэ къабзэ. Псы зэрыщыӏэм кӏуэхэри унагъуэ щащӏа, тӏэкӏу-тӏэкӏурэ унагъуэр къуажэ хъуа. Иджы Амманымкӏи ди къуажиблым псы, псы ӏуфэ, псы гъунэгъу, псы гъунэгъур щыӏэхэр, псым щыӏэхэр. Къуажэу адыгэу щыӏэм зэкӏэ псы яӏэ. Абы тесхэу, абы къэнахэу я щӏыгу къащэхуами, къратами зэхуашэсри, я ӏуэхугъуэ яӏыгъар пхъэӏэщэ. Къекӏуэкӏри зэманым тӏэкӏу Тыркури къутэс аби щызэхэкӏыжым адыгэу исар хэкум, Урдыным иса адыгэ быным ӏуэхур, хэкум ӏуэхур, и ӏуэхур ящӏэн хъуа. Ди тхьэмадэшхуэу пащтыхьым иужь къакӏуэр адыгэт, къуажэ зыӏыгъыр адыгэт, парэ банк адыгэт. Итӏанэ кӏуэкӏуэнси сымаджэщхэр зэкӏэмкӏэ, къуажэр зэкӏэ я ӏуэхугъуэр зэкӏэр зыӏыгъыр Амманымкӏэ адыгэт. А Тыркур щикӏыжым къэнар хьукумэт, хьэрып хьукумэт щыхъум, адыгэм ӏуэхур зэкӏэ иратри, Амманыр зэкӏэ адыгэм игъэува. Кӏуэ зэманыр къеуэкӏи тӏэкӏури Амманыр а щыкӏуам къуэладжэ, Нывэкъыр, Нывэщкъыр, Габэгъуанэ. Здэкӏуэнур тэрэ здэкӏуэнур адыгэм мыбы икӏар псы ягъуэтати, псым дэтӏыси здэкӏуэтын абы щыпсэуа. Иджы мы зэманым езыхэри тӏэкӏу къэушри, тӏэкӏу къэзэхыхьэ хъус аби, иджы Амман Амманс. Амман нобэ шэхьэрышхуэ, ин, хэкушхуэ, ауэ ипэ дыдэ Амманым щыцӏэхтар, лэжьар, зэщӏахэр зэкӏэ адыгэхэс. Уэлла, си ныбжьэгъу, а зэману ди адыгэхэр вэнакӏуэу, лэжьакӏуэу щытаӏам я лэжьакӏуэхэр арыпхэт, я цӏыхугъэхэр лэжьакӏуэт. Уахъыт къихуащ ди лэжьакӏуэхэм адыгэкӏэ псалъэхэу. А, ди лэжьакӏуэм а нэхъыбэр адыгэкӏэ псалъэхэт, адыгэбзэ хабзэт, ди хьэблэм хэсхэт, ди унагъуэм щыщхэт, лъэпкъым щыщу хьисап я нэхъкӏэ зэхэдзам. Ауэ къин ялъэгъуа жыпӏэмэ, къин ялъэгъуа. Сыт хуэдизу щӏы уэ уи хэку щыбгъэту, уи хэку хамэ хэт ущыкӏуэкӏэ, тӏэкӏу къини плъагъунущ, узыхуэмей гуэри уихьэнущ. Адыгэм дэгъуэу диӏар сыт? Зэдэӏэпыкъуныгъэра? Мыбы икӏауэ, адыгэу, сэ иджы Амманкӏэ къыбжесӏэнщ, Сурием и ӏуэхур къыбжесӏэнуми, Амманымкӏэ унагъуэу щыӏэм я щӏыгур зэгуэлът. Мыбы и щӏыгур мыбы зэгуэлъти, зэхэс яӏэу, зэхэс яӏэу зэхыхьэхэти, зэӏущӏэхэти, мыгъэ мы лъэпкъымкӏэ гуэдз хэтщӏэнущ. Мыгъэ мыбыкӏэ нартыху хэтщӏэну, зэгурыӏуэхэт, зэгъусэхэу. Ар щӏэхъур и уахъыт къакӏуэу, хыныгъуэ хъумэ, мыбы и хыныгъуэр къану, мыбы ер и гуэдзыр къану, мобы ер и ӏуэхур фызабэ хъун, лӏыжь гуэрэ хъун, и щӏыгур хищӏауэ дуней ехыжамэ, ар къэмынэм щхьэкӏэ а зэкӏэ зэгъусэу мыбыкӏэ гуэдз ящӏти, хыныгъуэкӏэ зэкӏэ зэгъусэу ящӏт. Итӏанэ дэ хьэрмэн жыдоӏэ дэ а гуэдз ящӏар къахьыжыну хъумэ, яшхыну хъумэ, зы унагъуэ иужь къинэтэкъым. Лӏы ямыӏэми, бзылъхугъэ ямыӏэми къэнамэ, кӏуэхэти икӏи къахт, икӏи къыхуахьыжт, икӏи яӏуэти, щӏагъэпщыжти, унэм зейм ратыжт. Зэдэӏэпыкъут. Мыгъэ мыгъэ мыхуащ, къэкӏуэрей гъэм мыбыкӏэ мыхуэтщӏэнущ, зэгъусэнхэм щхьэкӏэ, жаӏэну мыбыкӏэ гуэдз хэпщӏу. Мыбы гуэдз щӏа, мыбы емырэ мыбырэ зэтехуэнутэкъым, я хыныгъуэ зэтехуэнутэкъым, я къэхьыжыгъуэ зэтехуэнутэкъыми, я мэш ӏуэным зэтехуэнутэкъыми, зэкӏэ зы лъэпкъ ящӏт, мыбыкӏэ зы лъэпкъ ящӏт. Зэтеувэнур адыгэм и быныр зыхъэхъуар, уэла къин ялъэгъуар, пӏэмэ къин ялъэгъуащ, ауэ зэдэӏэпыкъуащ, зэдэӏэпыкъухэт, я хьэрмэнкӏи, я унагъуэкӏи. Итӏанэ хьэблэу здэсахэр, хьэблэу здэсахэр гъунэгъу, гъунэгъуипщӏ, гъунэгъуэ тӏощӏ, зы гъуэгум дэтхэу, щӏалэ цӏыкӏу гуэр блэкӏамэ, и цӏэр ящӏэрт, зи быныр ящӏэрт, и унэри ящӏэрт. Дауэдапщэ хъуамэ, уощӏэ адыгэм Я яша къаша гузэвэгъуэ зыгуэр хъуамэ, мыдэ кӏуэуэ нобэ ди нысашэщ, ди гуфӏэгъуэ жаӏэу зы зым жраӏакъым. Ящӏэт хьэблэм. Мыбым и унагъуэм нобэ хьэщӏэ яӏэ, ау нысэ ящӏэ, нысэ ящӏэ, щауэ яӏэ. Ди декӏэ хабзэ щауэр куэдыщэу пащӏэ. Щауэр, э, ар дуней бэдару мазэкӏэ ист щауэр. Щауапӏэм, джэгунхэм щхьей, зэрылъагъу щхьей, зэхыхьэнхэм щхьей. Зэкӏэ а хьэблэм дэсри, ямыщӏэми, ящӏэми, адыгэм пасэм матэ жраӏэ. Хьэлвэ матэ, хьэлвэ матэ а унагъуэм къэзымыхьа адыгэ диӏэкъым. Унагъуэу исым а хьэлвэ матэм и щӏыӏу джанапхъэ, лъэпэд, ӏэшкер, ӏэлъэщӏ телъу ари нысэм щхьэкӏэ къыхуахьти къакӏуэти, Етэкӏуу а джэгур ящӏт, хьэлывэ кърахьар, къэзыхьам хуэдэ яухт. Джэгу хъуамэ, щӏалэгъуалэ зи жытӏэн хуей щыӏэтэкъым. Сыхьэт им жэщым хъыджэбзхэм ищӏэт. Дэ хъыджэбзхэр хэтшт. Унагъуэ-унагъуэ хъыджэбз щӏэхэр щӏалищ плӏы хэгъэрейуэ гуэрым щыщ фанус, жьыбгъэ, уэздыгъэ яубыдти, унагъуэхэр ящӏэт, хъыджэбзхэр къыхашыным щхьэкӏэ. А хъыджэбз цӏыкӏуэм ищӏэт, нобэ нысащӏэ джэгуа джэгу щыӏэр игъэхьэзырт, и анэми зыжриӏэнукъым, и адэми зыжриӏэнукъым. Бжэм нэсамэ, бзылъхугъэр бжэм ӏуту хьэзыру я гъусэти, хъыджэбзипщӏ, хъыджэбз пщыкӏутху зэхуашэсар нысащӏэм къашэти, а джэгум щӏалэхэм я гъусэу джэгу ящӏти, а къызэрашам хуэдэ къабзэу дэтхэнэ зы унагъуэм бжэм теуэрэ И хъер фылъагъу фи хъыджэбзым, и хъер фылъагъу, ӏейуэ уэлэхь жраӏэурэ хъыджэбз дагъэхьэжыта. Зэӏыгъын ар иджы зэманым ар зымыщӏэ куэд щыӏэщ. Щхьэ а матэ щхьэ къакӏуэрэт, а щӏалэгъуалэхэр щхьэ къакӏуэрэт. Иджы, иджы уахъыту сытым ди щӏалэгъуалэхэм ящӏэн хуейщ. Уэ уи тхьэмадэ лӏы дэсым и къуэ къишамэ, я гуфӏэгъуэ иӏэмэ, я бзылыгъуэ иӏэмэ, а къэкӏуахэр щӏыхуэ бэдар, щӏыхуэ телъу ара. Уэ уи щӏыхуэ птыжын щей, уи къуэм итыжын щей, къишэмэ къыхуэкӏуэн щей, абы е хуащӏэр. Зэхуэщӏэн, зэхуэщӏэн, лъэпкъым щыщ къакӏуэу, хьэблэм щыщ къакӏуэу, уи джэгу щащӏкӏэ, езым я дей хъумэ хуэдэ къабзэу удэӏэпыкъун хуейти, а хьэлывэ матэр зыхуэмыхьарэ унагъуэ щаӏэм, адыгэ матэр зымыщӏарэ адыгэ щаӏэм, джэгум къэмыкӏуа ди хъыджэбзи щаӏэм, джэгум къэмыкӏуа ди щӏалэ щаӏэм. Ди джэгум а зэманым Джэгу хъуамэ, тхьэмадэ ин ирикъуа, и ныбжь ирикъуа, къакӏуэхэти, тӏу-щы хыхьэхэти, а джэгум хэт къуаншагъэ хэмыхуэным щхьэкӏэ. Зыгуэрэкӏэ къуаншагъэ зыгуэрэ хъуамэ, уощӏэ, джэгу щыхъукӏэ, къуаншагъэу бзаджагъэ ящӏауэ араӏым, ауэ я и къытехьэкӏэ, я и къэфэкӏэ, я и ӏэгу теуэкӏэ зыгуэрэ къуаншэ хъуамэ, ящыщ а лӏыжьхэм ящыщ зыгуэрэ Мейданым къиувэти, пшынэр игъэувыӏэти, яжриӏэт. Щӏалэхэми хъыджэбзхэми, уэ си щӏалэ, уэ си хъыджэбз, къуанша, жиӏэт а мора хъуар, мора жиӏэу. Къуаншагъэ гуэрэ мэхъури, мы ӏуэхугъуэр захуэми, абы иужь фикӏ, иджы иужькӏэ фымыщӏэж. Елэ, джэгур ягъэжьэж жаӏэти, пшынауэри хъут, джэгур хуежьэти, джэгур ящӏт. Ди зэхыхьэныр Джэгум къыхэкӏт, зэхыхьэныр фӏылъагъуныгъэ диӏэт, зэдэӏэпыкъуу ди ӏуэху къикӏуэт, зэӏэпыкъу зэкӏэ лъэпкъыу къуажэм дэсыр я хьэрмэныр зыуэ, хьэрмэныр уощӏэ, ди хьэрмэныр зыт, ди щӏыгу вэнри зыт, зэпэгъунэгъухэу, зэгуэтхэу. Зым и шхын къэнауэ къэнэгъаӏым, кӏуэхэти абы и шхынри яухт, Иужь къинамэ, къахьыжт, зэкӏэри а хьэрмэнхэр зэхогъэ, зэгъунэгъуу, зэгъунэгъуу, яхъумэхэу, зэбгъэдэсхэу, зэпсалъэхэу жэщым апхуэдэу а тетхэу щыта. А иджы а щӏыгу явэу щытахэр, а щӏалэу щытахэр къуажэр ин хъури, Унэ хъуахэ. Щӏыгур мащӏэ хъуа, тӏэкӏу жыгур жыжьэ хъури, иджы хьукумэт къэрал ӏуэху, езым и ӏуэхущхьэ, пэмыщӏ ӏуэхухэр зэрахьэ. Къэралым хэтмэ, иджы къэрал ӏуэху зэрехьэ, дзэм ӏуэху хэт зэрехьэ, апхуэдэм хэтщ, ауэ вэнакӏуэ ипэ хуэдэу вырэ вабзэрэ Сыт жысӏэн, ӏэмэпсымэ, вэнэ ӏэмэпсымэхэр мащӏэ щыӏэ. Пасэм си ныбжьэгъу щӏалэ гуэрым хъыджэбзым къуаншагъэ ищӏэнукъым жаӏэну гъусэ иӏэ и хабзэ, и лъэпкъ, и унагъуэ щхьэкӏэ къуаншагъэ ящӏтэкъым. Ауэ щӏалэ гуэрым Иджы мыр куэду уэндэгъу зыгуэрэ, щӏалэ гуэрым кӏуэ ӏэгумкӏэ мыхъуауэ, ауэ хъыджэбзым зыгуэрэкӏэ и мыхъун гуэр илъэгъуауэ, ауэ зыгуэрэ хъумэ, щӏалэм иджы сэ нетӏэ къывжесӏа щауэ диӏэт, нысэ диӏэт, нысэдиси диӏэт, щауэдэкӏуи диӏэт. Иджы мыр тӏу мэхъу. Нысэм ейр, нысэдисым ейр, щауэм ейр, щауэдэкӏуэм ейр. Иджы мы щӏалэгъуалэ къэкӏуам, щӏалэу мы къэкӏуауэ къуаншагъэ зыщӏам иращӏэтыр. Щӏэупщӏэт а тхьэмадэр, хэт щыщ мыр унагъуэцӏэкӏэ? Ящӏэт иджы, мы щӏалэр филан лъэпкъым ящыщ, унагъуэм ящыщщ. Щӏалэр къаубыду бзаджэ жраӏэтэкъым. Хьэблэ къыздэкӏам ирагъэщэкт. Хьэблэ къыздэкӏам кӏуэхэти щӏалэгъуалэ хасэ. Хасэ зимыӏэ дэ, дэ хасэшхуэ диӏэ дэ. А хьэблэу къыздэкӏам лӏыжь зэхэсыпӏэ яӏэт. Иджы хасэ жыдоӏэ щэ, а зэманым щыӏэтэкъым хасэ. Дэтхэнэ зы хьэблэм зэхэсыпӏэ лӏыжьхэр зэхэтӏысхьэмэ, я унафэ ящӏу, ӏуэхугъуэ ящӏу, щӏыгур тэнэкӏэ хащӏэну, тэнэкӏэ хащӏэну, сыт щхьэ уз щыӏэ, хэт сымаджэ, хэт гъуейщей, хэт ныщхьэбэ къемыкӏуэлӏа, щхьэ дыгъуасэ мор къэмыкӏуа. Зэщӏэупщӏэхэти, ящӏэти а унагъуэ а зэхэтӏысхьэм заӏэту кӏуэти абы и де а сымаджэмэ ялъагъут, къыщӏэмыкӏуар зэрагъащӏэт ӏуэхут. Абы къыздэкӏа щӏалэр, а хабзэ щӏалэ къуаншагъэ зыщӏар а хасэм нагъэст, нагъэст. Фи щӏалэм мыпхуэдэу ищӏар. Хасэм ящӏэкъым щӏалэр ахэчми, ауэ а хасэу къыздэкӏа, къуажэу къыздэкӏар, а лъэпкъ къыздэкӏам а щӏалэ зыщӏа ящӏэж езыхэм. Зезыщӏэжыху щӏалэ загъуэн кӏуамэ, нэрыбгитӏ щызу, кӏуэрэ тхурэ хы зэгъусэуэ, зым зым иӏуэтэжрэ нэсти, абы и тхьэкӏумэр яӏуантӏэт. А, ез, ез хьэблэ щӏэс щӏалэгъуалэхэм и тхьэкӏумэ яӏуантӏэти, ягъасэти, етӏрэзыгъуэ гумыщӏэж. Зыгуэрэкӏэ нэхъ куу хъуамэ, мыхъун гуэрым, бзылъхугъэ гуэрым нэсамэ, ауэ мыхъун гуэр ищӏамэ, тазыр жаӏэ адыгэкӏэ. Ди дэкӏэ тазыр жаӏэ. А тӏысхэт, ауэ тхьэмадэхэр а щӏалэу къашам тазыр тралъхьэти, игъэфӏэжын хуейуэ. Хъыджэбзми щӏалэми. Хъыджэбзми тазыр тралъхьэт, щӏалэми зэмызэр техъуамэ, щӏалэми тралъхьэт. Щӏалэми бзылъхугъэр игъэфӏэжын хуейщ, хъыджэбзми ныбжьэгъухэр игъэфӏэжын хуей. Къохуэ, зэмызэрэ бзылъхугъэми тӏэкӏу къуаншагъэ ищӏауэ, ау мыхъун гуэр ищӏауэ, ау лъагъунлъагъу щхьэкӏэ, фӏылъагъуныгъэ щхьэкӏэ къихуу, зэмызэрэ мо тӏэкӏу ин хъуным щхьэкӏэ, джэгур нэхъ ин хъуным щхьэкӏэ, нобэ джэгу дощӏ, тхьэмахуэ нэужь, мазэкӏэ ис нысэмрэ щауэмрэ. Нтӏэ, жэщ къэс абы джэгу пщӏы щыхъукӏэ зыгуэрэ къихуэн хуейщ, сэбэп иӏэн хуей лӏо джэгу. Абы тауэтэ филан махуэ, филан жэщым. А дэ адыгэ тхьэмадэ хьукумэтым хуэдэу ягъэтӏысти, а зэхэсым диӏэт, тхьэмадэшхуэ диӏэт, абы и гъусэ диӏэт, дзэм хуэдэу гъэсахэу, бжьэм ӏутхэу, къэкӏуахэр яубыду. Тӏэкӏу тазыр тралъхьэм щхьэкӏэ къуаншагъэ гуэрэ ирагъэщӏауэ жаӏэти, тралъхьэти, цӏыхур къекӏуэлӏэн щхьэкӏэ. Щӏалэм къишар щауэм дей къыдэщӏэ, щауэм и гъуэгура, нысэм и ӏуэхум. Щауэм дей щауэдэкӏуэр и щауэр меданым мо щӏалэм дэкӏауэ щӏалэгъуалэм ядыгъуну хуейт. Ядыгъуну храгъэлъхьэным щхьэкӏэ тӏэкӏу зыгуэрхэри, абы щхьэкӏэ хуэсакъхэти, Къекӏуалӏэхэти, кӏуэ, зэкӏэ фӏылъагъуныгъэ, ар зэкӏэ зэриубыдыным щхьей, зэрыӏыгъыным щхьей. Къекӏуалӏэхэти, щӏалэгъуалэхэр джэгур ящӏти, тхьэмахуэ, махуипщӏ, мазэкӏэ ис яхэт, жэщ къэси джэгу ящӏу, махуэ къэс зэхыхьэу, а щауэм дей жэщ къэс ныбжьэгъухэр къакӏуэу. Мыдэ щауэм и унэмрэ уӏа щыӏэмэ, лъакъуэ къута щыӏэмэ, щӏапщ жыдоӏэ дэ. Апхуэдэу хъумэ, А зы мазэ мазитӏыр жэщ дэкӏауэ ещтӏанэм къемыкӏуалӏэ щыӏэтэкъым. А зэхыхьэм ди бзылъхугъэри щӏэт, ди хъурыхъуэри щӏэт, ди къуаншагъэ хъуари зэхэтх, ди щӏалэгъуалэми ялъагъу, хабзэ зэпахт, хабзэ ящӏэт, бзэри щыӏэт. Зэкӏэ адыгэбзэкӏэ псалъэт, адыгэ хабзэ ар зы. Ар щауэм дей, нысэм и дей нысэдисым, А махуэдизым щыӏэм а къекӏуэлӏэ щӏалэгъуалэхэм а джэгур мазэм къэс щащӏкӏэ а джэгу защӏыну, абы зыгуэрэ къыхэхъухьамэ, тазыр жаӏэти хъыджэбзым тралъхьэт, тазыр жаӏэти щӏалэм тралъхьэт, нэхъ кӏыхь хъуным щхьэкӏэ. Зэхыхьэныр куэд щыхъукӏэ бзэри куэд мэхъу, хабзэри уоубыд, лъэпкъри куэд мэхъу, зэдэӏэпыкъуну къокӏуэр фӏылъагъуныгъэ мэхъу си къуэш. Фӏылъагъуныгъэм къыхэмыкӏын дунейм щыӏэкъым. Дэ фӏылъагъуныгъэра дызыӏыгъа нэхъым, а дызыхыхьахэм, къуаншэ зымыщӏэн щыӏэкъым, ауэ ди зэрыӏыгъыным, ди фӏыгъэ зэхыхьэным дигъэкъэбза ди сэ. Нобэ зэрысам, нобэ нэгъунэ ди хэкум исым зэкӏэми зэролъагъу. Зы къыбжесӏэну дэ иджы. Къекӏуэкӏыр зэманым япэ дыдэ Ордуным и кӏыхьакӏэ футбол джэгу. Амман япэ зыщӏа цӏыху щыӏэкъым. Ди хасэ, дунейм цӏыху хасэ ищӏаӏым адыгэм пэмыщӏ. Илъэс минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ пщӏырэм ящӏа хасэр. Абы къыщыщӏэдзауэ нобэ хасэ диӏэ, ди футбол джэгу диӏэ. Иджы а хасэ ящӏа, япэ ящӏа хасэшхуэм ин хъуа. Хасэр ипэу кӏуэ зыфӏэхуэ зы унэ гуэрэти, тӏэкӏу хьэрмэн жыдоӏэ унагъ, щӏыгу фэкӏу тӏэкӏу хъуа нэхъ ин хъу нэхъ иджы иджы нобэ къыбжесӏэнура. Ди хасэм нэхъ ин Ордуным итым. Нэрыбгэ минищ, миниплӏ къэпшамэ щӏэхуэну Хасэ ин зэтету, хасэшхуэ диӏэ. А хасэм къыбгырыкӏауэ бзылъхугъэм яйу хасэ диӏэ. Щӏалэгъуалэхэм яйу хасэ диӏэ. Нэхъ нэхъ цӏыкӏухэм хасэ диӏэ. Школ пщыкӏутӏ, илъэс пщыкӏутӏкӏэ ирагъаджэу школ диӏэ, ди щӏали, ди хъыджэбзи езыгъаджэр адыгэхэу. Шхын, адыгэ шхын нэхъ имыщӏэу школ диӏэ, шхын нэхъ имыщӏэу, адыгэ шхын нэхъ имыщӏэу къыдбгъэдэту. Ари хасэ, бзылъхугъэ шхын хасэ, щӏалэ цӏыкӏу хасэ. бзылъхугъэ хасэ, лӏыжь хабзэ, щӏалэгъуалэм я хабзэ, ди щӏалэгъуалэм едэну, джэгуу, хахьэхэу, хабзэ зэщӏу, лӏыгъэ зезыхьэнухэм хабзэ яӏэу щхьэ, ди бзылъхугъэхэр зэкӏэ абы епха, ди щӏалэгъуалэхэр абы епхауэ хасэм зэкӏэ къуажибл дохъу дэ хэкум. Къуажэ цӏыкӏуу блы, дэтхэнэ зы къуажэм хасэ иӏэ. А хасэхэр зэкӏэ зэгъусэ мэхъури, а хасэшхуэр къепхат. Мобы щыщи, мобы щыщи, мобы щыщи, ауэ нэбгырэ пщыкӏутху а хасэм тхьэмадэу яӏэ. Мобы щыщ зы, мобы щыщ зы щызэхуэпхьэскӏэ, тхьэмадэ пэмыщӏу нэбгырэ пщыкӏутху а хасэм епха. А хасэм жиӏар, ауэ а хасэм иригъэкӏуэнур, а къуажэм зэӏыхьар, мо къуажэм хъуар, я хасэр къекӏуэлӏэнси, абы зэфӏех. Иджы абы лӏыжь икъуа и ныбжьу, еджауэ, хэкум хыхьауэ, бзэри ищӏу, дызыхэсым я хабзэхэр ищӏу, ахэм щыщу нэбгырэ пщыкӏутху диӏэ дэ. Икъуа и ныбжьу ахэр къыхашри, къыхашри ахэм я ӏуэхур щхьэхуэу, ахэр щхьэхуэу щытщ, зыгуэрэкӏэ дызэныкъуэкъуну къикӏэмэ. Зэрымысыну къикӏмэ, ауэ къощӏэ, хэкум къымыхъун щыӏэкъым, апхуэдэ зыгуэрэ щыхъукӏэ, а тхьэмадэ пщыкӏутхум я щӏыб иралъхьэри, ахэр зэфӏах. А нэбгырэ пщыкӏутхум хабзэри ящӏэ, я ныбжьыр икъуа хэкум ис хамэбзэ, хамэ дызыхэсым ящӏэхэри, ахэр къыщыкӏуэкӏэ ирагъэблагъэр, я ӏуэхур ялъагъур, ихьтирам хуащӏ, цӏыхугъэ ирах. А ахэм Я ӏуэхур куэду лъагэу щытщ, ауэ фӏырыфӏкӏэ къэралым нэгъунэ а нэбгырэ пщыкӏутхум къэралым тхылъ къыщӏигъэкӏауэ, мыхэр адыгэм я тхьэмадэ я ӏуэхум зэрагъэхуэн хуей жаӏэу тхылъ щытщ. Къэралышхуэм пащтыхьым и дей къокӏри, теридзауэ ягуэши ящӏэр а езыхэми яӏэ хасэ гуэрхэр ахэми я хасэхэм ящӏэн хуейщ мы адыгэхэм я тхьэмадэхэм мыхэра, мыхэра ӏуэху зэфӏэзыхыр щыкӏуэхэкӏэ Ирагъэблагъэр, ягъэтӏысри, мыбы я узри жаӏэ, мыбы я къеуэр яури, лӏы лӏыгъэу яукӏа къохуэ, Бакирэ еундэкӏыу иукӏа къохуэ, щӏалитӏ зэуэзауэ къокӏуэ, яуӏа гуэри хэкур мэхъуэ. Апхуэдэ щыхъукӏэ къэралым зэфӏимыхыщӏэ а пщыкӏутхум зэфӏах. Абы зэфӏаха нэужькӏэ къэралым и ӏуэхур щабэ мэхъу. Къэралым телъ игъапэкъым. Унагъуэр зейр щидэкӏэ, зыукӏари ядэмэ, зыдар щыдэкӏэ, тӏэкӏу пӏащӏэ мэхъури, мыбыкӏэ къэралыр нэхъ щабэ мэхъури, хьукумэтым рэхьэтщ, дэри дырэхьэтщ. А нэбгырэ пщыкӏутхур ари ары щхьэхуэу а хасэ епхауэ апхуэдэу.